Silwane boy, ayikhululeka baby girl, afile konke kuzoba grand. Acava ukushonelwa usisi wakho nokuthola i-miscarriage ngesikhathinyana nje esincane akukuphathanga grand. But I feel it is all good. Sleepless Beats. Kuningi eniwana mntana kithi, I'm sorry. You've got a lot of friends, isoka nesibaya sasefamilini, mara still usanokufila lonely. Mntana kithi, I'm sorry. The love you gave, in return awutholi ne-5%. Mntana kithi, I'm sorry. Yafile ngiyasiningi eniwana mntana kithi, I'm sorry. Skhova baphaya baclaim ukuthi bayakuncanywa, mara fire tactics akekho noyi-one ushaya ishow up. Every time you show love, you end up broken. Inkinga zomhlaba ziyakucindezela, you end up reacta strange, bajike bakublame. They all don't give a fuck of what you are going through. Phela kwento abayaziko ukukhumbuza ukuthi uyabheda maso-reacta bad, uzama ukulwisana nama-feelings ekusekuningi enuyi-one. Mntana kithi, I'm sorry. Okubuhlungu kakhulu ukuthi sometimes ufila ngathi ungathola someone ozobhodla kuye umtshele everything, but nobody relates. Mara khululeka mntasekhaya kwamanje. For yourself, just be the best human you could be and accept osekudalekile kudalekile, umdali meant it to be. Unga-act too strong, just be strong as you can be. Ungasifakeli so much pressure, son, and don't try too hard, 'cause even though you're a hard person to love, it doesn't change the fact that you love so hard. Kuningi eniwana mntana kithi, I'm sorry. You've got a lot of friends, isoka nesibaya sasefamilini, mara still usanokufila lonely. Mntana kithi, I'm sorry. The love you gave, in return awutholi ne-5%. Mntana kithi, I'm sorry. Yafile ngiyasiningi eniwana mntana kithi, I'm sorry. Skhova. Your love can get you killed, but getting killed will get you loved. So do your thing mntasekhaya, ungasabi vele kulo mhlaba. They will only love you masobhodile. Into engizoyisho kuwo ukuthi phila usaphila, 'cause mungasaphili abazobe bephila bazoqhubeka nokuphila. Life goes on. Isikhathi sokustressa nokusisola sikho sana. Iyeke lento yakho yokutetema la mhlabeni, azizelanga ukuzolile. Ngiyacafa ubroken and that's too bad, but ukustaka kwi-past make the situation very bad. Mara sometimes heartbreak is not a bad thing, baby girl. You know why? Your heart gotta break so that you could fill it up with love. And remember, your friends will only love you conditional. Only your mama will love you unconditional, 'cause umama wakho will always love you noma khambeni, but your friends will only love you mawenza lokhu abafuna ukwenza, and if you don't, you'll become something else to them. But one day you'll get real love, itsotso zokuthanda kamampela, iphinde ibe itherapy yakho at the very same time. Kuningi eniwana mntana kithi, I'm sorry. You've got a lot of friends, isoka nesibaya sasefamilini, mara still usanokufila lonely. Mntana kithi, I'm sorry. The love you gave, in return awutholi ne-5%. Mntana kithi, I'm sorry. Yafile ngiyasiningi eniwana mntana kithi, I'm sorry.